ngote igorori na gote tyo ganto mere bese na chete ngapi mukanyora ambuate. Behind there? Nengo tebana ki. Lakini mbato muchando gete. Muntu na nengo akiresi. Muchando nainde. Excuse Gaki kole Gaki. Ndolera mabera gakitali bobe. Mbato muchando gete. Muntu na nengo ligi. Abombolire. Umuntu kwa hurigo kwa ranchi kwanyora? Ya gakitali asobe to okwana bobe. Muna bona bwenete mwake. Gosareri uri chisa cyane. Pole gakitali bobe. Pole. Na bwenete mwake simi. But bone kiaba esimiana. Hai. Na chire. Na kyo manchi. Go chande. Korati gake Gaki baba. Tali bobe. Tora na ntu mwanya bantu. Ima no chonyole lero ninche mambi naye. Mete na mwanya bantu today. Sawa, ndebi. Today is me, tomorrow yourself. Pole. Bono onkonye simi ngake senjuka. Kwa simiane. Ai, all serious? Kwa simiane. Okoleki. Ngakiro monto yesenjekera nengo chamanya. Kwa simiane. Nomete kiaba. Nomete kiaba. Kwandi geribone karo kwanza kunsabe simi. Na kuri tigangote kiaba. Na ngocha nanyora amachambasi angura manya. Yoga simina. Na neri chambasi. Ya ga kitinko ba chambasi nande. Ndio kwa simiane. Gaki ndolera ma. Simiane tengo okoleki. Ngwaka tuteka ibere chioka. Omosani wanto nkomerana. Ongo chikonye gasi. No bwate credit okubeka timbate. Bwate credit. Koraki. Lakini boli ni kwa simiane. Koraki ngakere alafu nkwa ikomi bwate gaiga. Onge ikomi. Tindio kirasi ya ikomi. Chisiri ngikomi na bongo kwa simi. Mbia mono ya saa go sesen no monto nya sai. Andonsi so wota. Kanisa ero tindigo chi lakini na bongo kwa simi. Andonsi so wota chebo nyasi bonya komera. Ndabie namba. Namba. Simiane to kubwata na kubwa. Eno go isana ibere. Nalikire nogo isano ibere 444 55 55 62 62 chekile tena baranga chekile kianda edeyemo keidayemo 1 yo mwelio 1 oyo ningo aninche gosengkwanne usara oyo no masani on ena barabe tamanyanga enkwane nere nako iristeka ibere muyamona Ero. Enke mtogo kwana. Gaki yengo tebinsambe tunkwa toborere ono bwa coronavirus. Umete batete mna yani gokobera no muntu igonye kobwate gokoyana agotwara. Gokubwate gento kyaye agotwara. Yani ngote binyi gwete umete ngote igorori na gote tyo ganto mere bese na chete ngapi mukanyora ambuate. Wa. Yeso ngoyo nde naende. Utayari bona. Tigaga ndo mukungo yo abwate tabiembe sana. Excuse. Korati ko montenaro ngari chini te tukwana na. Nakete teba. Nakibona. Ngakioro chego sembuyana. Atari bya ukwana bobe Gaki ndarako gosera. Bono Gaki nabwato muchando gitime tusinonkonye. Kwanya korora andonsi abantu bamachagara bagoteneni chipaso no kakoba sago usaidizi. Natoro chichagara. Aneri chagara chineka. Ebe ni sawa rende twezi mwanya bantu nyasaye ototongete. Gaki nengusaba mbwato muchando gete. Omwana ominto ase ari gukorwe school. Nchobona ngakingo swana nerane school. Tutigare nenkole kogote. Karase ari gubono. Ndete gwakiro muibolione ntomere chibese kwana bwangaye esimiane yatonye choime bono nkore kinchi konye rusio ya nkonye yawo ngake no ake ngo wana rodi ngosari kore ona chiesi minenge ko kwana nkwe simio kwane ya Gaki igonche ntige bintu bya naye nkwe bya ne bya mana ya ikitaika ibere chiyo ikitaika ibere chiyo ngo tani bate credit nkonye Gaki tari bya wakonye umuntu nyasaye ngogote omuntu nyasaye kwani chino yo setan yango tunano yo nyasaye na chino yo nyasaye ngogote ngari ende simi yane bunerega ne bwate credit
ani ne kuma kutori kono kana muntu ora aburu credit Igo bantu bakote credit yo kobarwa ngai babekire chimake. mbabwati Kwatu make. Ore gasira gokonya ni gwete baba. Yakonya gutenia abantu bari chi business ya konya kubateneni gako. Aye. mbia mna Amatege ento nenge kugamba abuno mukungo ndasara tu kwana chirikana ngana ate agwiki kyagara. agaserigu ngi kyabete Aye. Tina ate agwe singa nchonkwanka nkwana chiri. konye Gaki ngaki chiteka ibero chiuka Ngoga taini bote credit. na boko ngara after ukora 20 Tebe namba tingo kwa simu yani. 07 07 ngandi kerende rika bwangu bwangongi. mbia mana no mbia nyasago siseni Nche no muyango chinaba gutanga. Kora bwangu. asante kubwata Gaki Anya tari kubwatongira neria simu. kubwatale ero nke muntu ogokwana Gaki obororo bwa coronavirus no metera kimna botu chandete ina igwete kora bagutangasa ngute TV na roche se radio bagotaba no muntu karabwate gokorora iga oikure go banere go tware gento kyanya ko bwate umuntu gagutware gento kyawo akwa okomwerari ekomota otambokere bona riwo mna wantu mnete bes ometenga makwenda chenero magotoka ambwate coronavirus Ene chini byare ngaka simu yane gwaso warone wate simu yago wate simu yago ayeleo ibosio akande another one for the ladies KEMUNTO hello papa wone kiagira nago teneneke mbwato mochando nataka go onkonye simi ngake umuntu nare nanyitega iga nagasimikane kairo murunati kama hata risasi liko charge Ngone simi yota gitu. Tumete usino onkonye Ela ini ya so waka go chila ini. Safaricom. Ya na teri Safaricom ye mine tinge credit kara agenda ne kenge sana. Ya chiteka ibire choka gukwana mate ino ndega iga. Nga yaro muntu yuwake. Tinda manyabuye igo esimi yane yari matantebe. Ningo. Ngaso Musanya. Musacha usoma kongo yego rancho matenta isimi yane tumekweso bonyaka. Ya no musbati. Nga kimore kom. Umusanya one twasomete nere ko class 1. Esimi yangu wata kya bera. Daire mate gari yacho chachi bulisasi. Ose wata be yasira litangani osense bana igubo begaki. Ya erori ko igubo bekene. Ekari ko chachi ko. Wasi nyiko ikora se kari ko chachi. Ya mbone gana abekire. Bona ko mataiya mangana ko matayini emergency yani emergency pivi ko kwake. Ya yetaligo amanye sendi. Alafu goterere tomera nasi nari to enkwenda. Arasi konyora ko ngakera anyore ndi mteche. Abwese yarenge ko chachi. Bune simyo ko ko morero igoma yete yachakire go kyomorero. Yeli sasi eli kapambeli yeli sasi wana arusiri sasi. Onde ne smartphone baba no nyara neje Gaki. No ne namba no nyare ko matene smartphone irigereri. Ako ngakera. Onoro chichi namba chiri ko chiko regana se chihe bonto boli mo gotumya zono ba kabali kateli. Ya bona goto kombatera bangembe ko goto. Nande konyo mwana nando igwete simye ipna nago te injela ini re maiga teri Safaricom one ko kwaka jeto sona Safaricom vune ko munyanga Safaricom mu meta tali matias Safaricom si mama ya mtu ko munyanga ko nyunyunta omane ko kwata bano shindirie gabu obe buno oli nayo monyane wone smartphone ya tingo koraigo tindi mobe go ikiraigo ena mbo kwa kazi wata wan Safaricom ai mbu ya mane nyesanya mata wange pini mbeke ta bungwe lokiere Yesanya uko beko. Era KEMUNTO gokwana. Bono nengo gotebira naki. No ndiro koroga iga. Aise ndi korokoreri ko baga iga ya buru. Nonde. Bono mete kakiri ko romete ko omoro gwa coronavirus. Bwatu chandire sana. Mumetu mna ndihoro lili mama ntu mletembia ena chete ngapi munkanyora mbwato boroiro. Neno bono meto boroiro bono twale gento kyo mondo gokumwera ne dio gotwara coronavirus. Boroiro bono bobe. Bobo montora asagokwa. Bobe sana. Ogokwasa wika montagne ogokwa. Boroiro no besara tiga bono ngotebi. Kwasada gosene simyo monto kwabwa toma ko moiraneri. Agotwara nere coronavirus.
obo bega kyo abanta bange bakuli no mbona mbona timbwene tuko bange na muntu omanye tarasa gukwa karate yango ngo wakira mete boro wa coronavirus manyambo bwate mete boro bako itomonto karo bwate wako kotere na no kwete ote mbona ngo chugoko no mate bono abara ali boroire no boroire no mate malaria ni mboma eti no mate AIDS ni mboma eti ai tari maroi na maroi di kuba ka korenga elita utari boroire no boroire bono rwari corona okumeti no mbona naso ukwambukisa nimira mwate simu yako igoko twala nja baba obunimbo bwate wa iki wana na Leo ibosio Yamoroja simbirie nyamo ibi chwenene echerere tage nyamo kamie ko ira nyamo ibi sai simbiri namoroja bana bako ibachi simiga hakia matungura barasa Yesu tata tokonya kuna linga nika eli acha kuweka kalinga ni simbiri tagete li ensalimache kwa hivyo nitaimba nitamwimbia Bwana siku zote za maisha yangu. Kwa hivyo nitaimba nitamwimbia Bwana siku zote za maisha yangu. Ninacho kibali tewataka ukijue kibali tangu nitakuigiza nilipewa naye Mungu kibali hiki nitakitumia kumtukuza Mungu. Ninacho kibali